Liya. Hwnkhe buini bo tongo lock rwjakya no. Kwbangma tongo ta gana o. Hwnkhe ampai? Chini khai kwmai thang ta. Hwnkhe ampai se rala. Kun cha khai mai do lai do. Ke tabuk habwi phuru gana. Sokpalai gana khai. So friends, phungo ham jotono no, puila no, tabuk bachamani do, ang bachama se Jayanta ano call khaio ta. Tamo hinwi call khaio mane bini bike, miya horo borok chalai nang thango, Bondo Rohit ni bini bike ni Kalbari bwla. Lama gana bike tono, hinkhe bini bike kwthar ni bike tongo do. Kaisa khe NS 200, kaisa khe Pulsar 150. Hinkhe khe kwnwi bike, gana no but borok lock rwna pok thangkha. 9ta hai rok phai nai phaima se bike kwrwi kha phu, kok hai wng thangkha hinwi borok ano call khai sakha. Ang khe chengra chwngnai tong pha sir bai hai da. Hinkhe taisa tini Saraswati din, hinkhe khe tabuk, ang thanai, thangwi bongni khuktwi kisa khwnalai chwng. Hinkhe bike, taise, Jayantoni bike bo aswk thok dajaya phu, 110 dajak ta, mane 110 dajak khe aswk hachal thok thangma nala bo, thok kom ni bagwi thok dana khe to chabi nangnai bike ni chabi. Hinkhe chwng, thana rogo case khainai miya horo naituk lai sikho borok yang Khumulwng phasing phaio hinwi sapu bui. Onek rest rijak hinwi hinkhe tabuk thangwi, boroi malai kisa phunukgwi nongno details hinkhe je nuknai rok please kisa, contact khaikhe di hinkhe bike, number no screen o ri rwano ang hinkhe, hari tabuk, thanglai gana ingo. Ang tabuk taus nok nokhor tabuk nok nokhorwi tabuk den soi malai ye cha. Bara miya o ani obo omo o set kisa swlaima se. 1000 thang paikha, 1000 nai di. Rang, rang, o bai. Rang ni bepar. Kok kwrwi, tabuk bike swlam bai, swlamwi phaidrop miya, nogo nokho. Khe tabuk, thangsinai, tamni khe, para hingkha khe Ram Babu phuta do. Tai se ang kongrai bo wngwi tongo, aswk, tini tai se 23 January na. 23 January hinkhe Saraswati rogo kadenwi kwbangma tongo. Hinkhe o sikok, tam sanai chini o area o no tong tongna kwlaio hai se. Tamni hingkha khe, miya agoi miya hwnwi thanai rogo bo, o sikok Gabordi o bo bike khoka. Hingke yang tam sikuno, ayang tondrai saka tam sikuno para chwng waisa gathering thangmani, ayang bo bike khoka. Hingke tabuk yang Ram Babu bo bike khogwi tongkho tong nai sidi. Sikok bike bai bike, bike bai bike, bike bai bike mang khogwi tongo. Hingke o twi sikok no manjakma pordi, haiba bo manjak glak, bike thok kom, chwng se tabuk ma naituk lainai khe thana rogo FIR ma khainai. Hingke je nuknai rok please, je nuknai rokno ang sana muchungo nugwi tongkha khe kisa sahor, sahor rwdi, tamni hingkha khe, baksani mehenat ni bike bwla he da, chwng bwswk mehenat khai bike pai. Baksa baksa ni khe dream tongo, kaisa dream. Abagwi, thokjak rok thangkha khe bwswk dukhu nang, tai se, laiswi pori tongkha khe teibo dukhu nango ta. Khe, ang bo kongrai wngwi tongkha, kongrai phano, ma thangkha, tamni khe dol kaisa dol no help ma khainai, ba dol kaisa dol bo hamya tongo do. Siyang lama o jaga o hamjak. Kongrai phano yokya pura. Biya bo doima thuliya tam diyo Saraswati ta. Siya bo Saraswati ni bagwi. Je Saraswati khainai rok box, case, case, case. Pura tak tak pura photo tak tak khai ma tong sio. Ya tai se ang bo, kongrai ni lukjak. Kwchangma ni, kwchangma ni, obo khe, siyang ni langma hati do. Ang ro langma ni. Ram Babu khe yang thang yang o. Ang live location naimani. Ano je Bondo Rohit bo ano rohorkha, live, bini live location. Jaga rok aswk siniya do. Are jaga sini o. Para buk bai ang aswk. Tabuk khe ang, phai tongkha, but, Ram Babu para exact siniya do. Yang to sini o, mane yang lama rok thangsa kha. Haiphano Ram Babu bobo ang saimaya ta. Ramba para bo no da om ya. Swijak rok bo kwrwi. Omo oro tam swijak tong. Kisa live location nai nai gana call khai gana do. Kaisa matter thaka. Tamo wngkha khe lama siniya do. Ang bo aswk lama siniya bagwi tabuk je Ram Babu ayang Ramuk phasing si ang saimanya khe ba ayang Ramuk, Ramuk hwnkhe sini ta kisa saimano ta khe Ram Babu khe aswk siniya ta. Khe tabuk call khai se Ramuk phasing si sai se o gang khe yang phai tongkha tamo nai ko tamo Bardhaman Thakur para phasing phai tongkha khe ba. Tao taisa phirok thangmani. Sini yang mo ba, he da, bo kisa koi na, to kok kwrwi, tabuk thang nai ngo. Lama, mane, jaga sinlai heba nane aswk khe phero na. Haisi ba, yang tisi phaio. Hingke, mane, ram, aswk sini yang to, yang location phunu ka ba. Nuk ai go thango. Taisa phirok tao yang ma phai jong hadi. Jaga sinlai heba ba. Tamo borok do. O borok ya. Aswk yani phai do da. Tamo yani ma thang tongo. Kisa sa bai se phelai o. Aswk kisa sa. Ke borok yango no pho lama o. Bo lama o ang bo siniya. Bo diphuru sa nung borok to yango no sao. Kongrai, kongrai, pura kongrai ni. Marung se bang. Iko, iko, iko. Aswk gara se dula. Ang ai sok tongwi kha. Ih, ka jaga o tonmani. Hingke, ta biyang thana? Thana, thana. Kung thai ara FIR khai khlangmani. Ha, ha. Ramu khri saka te sakhu bula ano. Ram lumjak sa. Friends, tako sok paikha yang je bike kwbangma jaga, iko o jaga o bike kwbangma photo miya horo. Iko o jaga, o jaga o pho. O jaga na kono? O jaga kaini bike, Jayanta ni bai Kwthar ni. NS 200 by 125 Pulsar, ai 150. Ke Oro kaisa godown tongo, ah jaga camera check da khai mano hinwi tabuk nainai thang tongo, hwnkhe ang kongrai ni kok salai mani pura lumjak se ang, haiphano borok call khaikhe bo phaikha, but Ram Babu sini Ramuk bai sini chaliya bwla konai, hwnkhe oro kaisa godown tongo, o jaga tabuk nainai thang tongo, hwnkhe bwkhanai rok ayo helmet thuma bagwi camera. Tong phoro kaisa godown o khe horni clip nainani hinwi tabuk naikhe ta phunuk phunuk ya borok. Friends, tabuk hwnkhe chwng aro camera check khai nimani, rwngya photo bo hwnkhe rwngya hinwi check khai rwya chwngno hwnkhe khailiya hwnkhe tobo buphuru ma khaina bo saimaliya. Tabuk khe chwng iko o jaga je chai nanglaini panel o hapai kisa application swinani bagwi nai tonglaio. Hwnkhe, but yang ta rok maya do chwng, obo hai khe police rok ni waisa phano application swijak bagwi net o kisa search khai idea rok nai se nangmani net se maya. Hwnkhe chwng je kwmanai bike je no bai kisa sa thaisa thainwi details sai manlai no bahai kwma kha je no kisa sakha do. Bike kwma khe sakha di. Bike ah jaga berai tongmani handle lock rijak. Lama kinaro. Koita norok koita sokpai ba jaga o? Ah jaga sokpaimani hinkhe 8ta, 8:30 hai rok wngnai. Norok koi jona phailai? Chwng phaima khai to soi jona hai. Chwng soi jona, norok soi jona na? Hinkhe soi jona phaima bisingo bike lama kinaro lock rijak liya tara? Lock rijak liya. Lock rijak liya. Hinkhe buini bo tongo lock rijak ya no. Kwbangma tong ta gana o. Hinkhe amphai? Chini khai kwmai tha ta. Hinkhe amphai sadi hapka, mairok chakha, khe nok thana phuru. Thana phuru. Koitar ta, koitar ta khna no nokholai mani? Chwng nokhor mani hinkhe thana nai. 9ta. 9ta. 9:10 a bisingo ta na? 9:10. 9:10 a bisingo nokhor mani po, hinkhe amphai thangwi naikhe kwrwikha. Diya alka jaga rok no side rok khai rwkha, tei rok no nailaikha. Naikha abo kwrwikha. Kwrwikha? Hinkhe amphai tamo khaikha? Bini no NS 200 red color. Hinkhe abo hai khe no kwmai thaka, tabuk chwng But thok kom, thok se bai khe danai, abo thok kom phuna ni no, thok bo kom. Kom dajak. Thok kom dajak, je aswk hachalo thang mangalak bike, gana no ma bathanai khe tei bwswk ko, kwthani bike. Bini hwnkha khe Pulsar 150, bini khe thok kwbang dajak. Hai phano aswk to hachalo thang mangalak, gana no wngnai tobo, tabuk chwng o jani thanglainai jotono thangwi cafe rok khailainai kisa, naituk rok nailainai hwnkhe tamo khai rok no phunukgano hwnkhe je nugwi tongnai rok kisa sa saho khe belai chanai je dosano na phai phaima chang khe oro maisa no ma nai tongkha tabuk iko tabuk maisa bai maisa nai tongo tabuk. Chwng maisa ma jaga o, jai na hala hai khe rok maisa rok hala. Pun chakha je mai dol hai dol hai khe maisa jai do. Pun chakha bo. Na ko maisa haro. Maisa bo hala wngya mira bo. Ke maisa bai kha tabuk chwng jotono maisa bai kha. Hingke ampai chwng thanglainai ego Khumulwng. Police o thana khunu tabuk. Ampai police o thanglainai. Maisa kisa rest khai bisi masa na khe logo se bari tongkha. Miya bo iyo jaga ani bike tongo jaga no bike tongwi tongma phu khe tini bo. Tabuk khe thanglai sinai chwng thana o khe ko jotono ko tei bwskango thanglai kha. Ar gari gari. Dekna ni he. Tabuk thanglai sinai ta direct Khumulwngo. Khe nokholai khe chwng oro no kisa mai rok chalaiwi ang swk se ma chakha borok bojala. Khe iko oro camera tongo do. Haiphano oro camera tongphano se phunuknani kisa tamo hai wngo ta rwngya hinwi sai tongo ta khe chwng phano naiya no hwnmani bo tangrwna naiya hai kisa tei khe tongo ta mane kwrwng kwrwng je naina rwngnai no toni hai hai hinwi no kok bang tongo je tabuk chwng Khumulwngo thanai hwnkhe Khumulwngo thangmani pore hwnkhe ah jaga o FIR khainai ta. Saraswati ni berai swi tongkha hwnkhe pura chwngbo biyang berainai rok hai tongkhe. Saraswati ni berainai rok hai ko bike chaita hai tongkha bwskango tongo. Are tamo lo se. Tabuk kwlai phano chwng mai wngya. Saraswati berai mai tongkha. Chwng tabuk khe Khumulwng park gana phaikha, direct yang ni phaiwi tabuk direct police station o habwi nai. Hwnkhe tini to Saraswati park o borok bangma nai. Police station o sokphaikha, hwnkhe tabuk habwi phunukgana. Sokphaikha. Application swina bagwi khata kwrwi bwla application khata paina gana 10 taka ni. Tabuk khe taisa xerox rok khaibaikha. Tei tabuk thanai chwng ayang o park o je police station tongma jaga o police kasui tongo hani. Chwng bai helmet thumjak rok kwrwi khe tamo tong tong. Tabuk khe chwng o jaga o application swinai tonglaio iko. Pur dai sike. Gakul Nagar. Gokul Nagar se. Oh, Gakul Nagar. Pur sila sa. Bor Nagar tong sara. Pur se. Baka jaga Nagar jaga ita. Phone number sare. Paran muro aslo. Phone number sare. Tabuk khe application swibaikha, hwnkhe tabuk iko chwng Kokborok bai swikha, English bai motamoti swikha, hwnkhe tabuk chwng joma rilai sinai. Park bai baina phaimani ari iko Saraswati tai se. Bike gari bangmani ari park o. Hwnkhe chwng khe o jaga se bike khokjagwi Jamila ni kok khe jodi no je nuknai rok nugwi tongkha khe bike kisa sahor rwjakmani nokni price bo tongnai do. Hwnkhe iko application rilai sinai joma. Hwnkhe tabuk hapgra ta. Lerma lerma rwna sasuk. Iko habwi tong. Hwnkhe Saraswati ni belaio dol dol. Hwnkhe Saraswati ni gor jase police station o. Salka. Moe moe. Buila hai buini sinsi berai tongo nuk siro bui khe bai thanglaio dol dol. Haino thanglaio chwng o jaga se police station iko. Bui khe eng park o nahari belai mani. Helmet tibi twi. Park o bui khe dol dol belaio chwng o jaga se. Berai phaibo kwlai khe police station berai phai tini. Bike chabi ko, bike ro chabi tongo, haiphano bike kwrwi khe no. Helmet bo tongo, helmet. Ano di nasi. Oh. Tei jang khaisa chabi sini tang khaisa na. Abo khe nogo ma thangsinai, ang to aswk sori bo hamya, abo lumjak taise. Abagwi borokno aswk jora logi rimaya phano mane je rimansa rwui tabuk ang nogo thangsinai. Hingke yang park o borok bangmani are bike bai khe karnai se ang. So friends, tabuk khe thangsinai nala. Aswk bike tang khe kwlang bike khe phone chabwi se manliya. Aje. Thangkha do. Thangkha. Hingke oro no borok bai ang Jayanta song bai kakha. Hingke tei tang khaisina sa, ang bo kongrai hai phano se phung aisi mai mui chajakya phaimani, kisa sadi ono mai chai nakha. Hingke park rogo tabuk bo berainai rok onek kwbangma no. Tini video aswk nong sinai aswk kolok khailiya tamni khe bike kwmamani onek sad wng tongkha Jayanta tai Kwthar bo. Hingke norok please je bike nuknai rok contact khai ridi, ano phano comment khai sadi. Je miya thanai horo 22 tarik ni horo 9ta ki 10ta time o bike khokjak uta do yang Rambabu side o. Hingke sikok to onek like khena but thok rok kom, thok rok bahai khe dakha omo seme to bike khe thok kom. Hingke aswk saisinai ang bo lumjak, lumui tongkha kongrai tam bari tongkha. Hingke aswk sinai tini video, next video malai sino, tada.